Assalamu alaikum. Ji, masade, onor nam gán ar cúndor gorí onor introduction gán ekটু diyo. Ji, walaikum assalam. Añár nam óilde Yatin. Yatin hoóde añár nickname, óile añí yián beci use gorí. Te añí uggwá Burmese foraide mastor. Ar maincé añáre ekka biyasara ekka hín no sine. Te ehón Examination Board of Rohingya Refugee ibár mazé añí management team or mazé ham gorí. Onora ze exam board toiyari goijjó de, yiánor asól purpose ki, moksod? Ela añára exam board toiyari goijjí, moksod óilde añára camp or mazé no educational ere uggwá system soler, ibá añára buzí de uggwá ibár mazé quality hom. Mastor ókkole beci kucíc gorí fonná forar. Mogor ekkán jinis añára zeddúr mazé manúic camp ot táki de tará government or uggwá endilla institution or bútore no, school ókkol ot zargin te híni loi giyói. Te añára buzí de school zodi beggún uggwá zoma gorí ar añára uggwá imtihan loi fari de óile, kintu step uggwá zodi ar uggwá barai fari de óile, añára fuaindóre education or mazé quality di faijjum. Ar ekkán, añárar fuain ziín niki ekkán 12 class pass gorí, zeéne matriculation examination asé, íba pass ó, itarar ekkán añára creditable ekkán certificate di faijjum. Zeéne age ekkán school e imtihan loi, hé school e sual bana, hé school e imtihan loi, zeéne certificate dibo gore, yián añára buzí de dur, fuaindólla házir no goríbo, tará, ya, camp or mazé zedún school asé, ín beggúnore añára uggwá zaiyóre buzái hín, tará yó kúci óiye, noóile añára ehón 70 ganor uore school asé, to beggún uggwá collaborate ói baade uggwá bol bañdí zeéne ehón imtihan loir. Ibátti 500 godi fuain zeéne mazé systematically imtihan óiye, ibátti 500 godi fuain hínore añára di faijjum de certificate yián agottí aró behétor óibo buli buzír. Toi añárar moksod óibo de quality education don, fuaindóre ekkán creditable, internationally ella kengori de ella ekkán certificate don. Ei jinis, exam board toiyari gora hoódde, mane community re kibábe modot goribo, mane faida hásil goribo, faida foóñsaibo? Ede añárattú exam board hoódde yián ekkán, hás gorí dec ókkolor mazé táke de ekkán jinis, ende añárattú private exam board asé duniyar mazé, mogor fottíkkán decor mazé uggwá asúraddi exam board buli asé. Te exam board ibá raké de kiyólla hoilé gura dec ekkánor mazé tará forafori gorer de inore maf dibálla. Tará hoddúr forair, hoddúr forair, endilla fuainde far hoddúr, tará muúntu hondilla gorí añárattú change gora foribo, hondilla gorí añárattú ibáre modify gora foribo, develop gora. Endilla añárattú camp or mazé no education system soler, ibá mazé añárattú 8 bosór fúrai giyé de añára maf di no fari. Tóile añára báffi de uggwá exam board, systematic exam board uggwá toiyari gorí, ibár mazé fuain aiyóre imtihan dibo e bosór, ehón de din dila onora dekór. Te ibár imtihan, ibár añára result sai baade e bosór ekkán jinis buzí faijjum de añára, exam board ibár zoriya añára ibáttú faiyum de result, inor zoriya camp or education system ore añárattú hondilla hondilla gorí change gora foribo, hondilla hondilla gorí develop gora foribo, honnor mazé añárattú bol diya foribo, iín añára buzum. Tóile e bosór añára beca beci jinis ókkol positive point lok fai de, ya point 12 class imtihan dito aiyér, 9 class imtihan dito aiyér, tarare saito aiyér de point hodún asé. Tóile point or dikkán hope foida ór. Tará exam board ibár zoriya e bosór beci toratori effect ór de point or di, point e hope far. Ende fuainde age uggwá, ende héte iskulot giyé fonná foijjé óileyo fas óiye, noóileyo fas óiye. Tóile fokkotti óileyo fas, noóileyo fas, tóile ibátte uggwá motivation homi zagói. Te e bosór iín uggwá añára bála gorí faida faiyí. Ar ekkán e bosór exam board óibo, fuaindór dikkán mazé ekka ekka hope aiccé, fuainde agottí aró beci kucíc goijjé. Endilla onora dekíba iskul ókkolor mazé raitta rakí aró fuaindóre fonná foraiyé, ziín añára 8 bosóror mazé camp or mazé no. Tóile exam board ónor zoriya community r uore both side ottú faida asé. Ere immediate faida óilde fuainde beci kucíc goijjé e bosór, dui nombor tarattú ekkán bodda hope foida óiye. Ze insanottú hope foida óibo, insan íbattú kucíc goittí e gam mazé energy toratori aái zaibo. Toi onora ei midterm exam ibáttun ki faida gán aibo buli acá goron? Ela añára midterm exam ibá endilla gorí loir, añára gom gorí standard gorí loir, añárar uggwá aming or mazé. Toi ibá loitte añárattú moksod diyan tinan sairgán asé. Ekkán óilde añára zetará exam board toiyari goijjí, itarattu yó iín beggún first experience tará cúmri gorer. Ta añára yó uggwá experience faibolla. Zennó añára bosór intan zaibo mazé perfectly service di faribálla. Dui lombor mazé fuaindóttu yó exam board buli e bosór ede uggwá beci dor foida ói giyé de asé. Ibár añára tarár practical uggwá añára ta dahái, ibá tuáñra dhoródde hé duro no, mogor tuáñre, mani, eckára goródde hé duro no. To fuaindór añára exam board or reality re buzáibolla kucíc gorí. Dui lombor or mazé community re añára message dibolla saidde, onora fuaindóre school ot do, baade fúañti fúañti añára exam board endilla systematically gorédde ham iyan onora fol do, in dono zoriya onorar fuain agami 8 bosór uggwá zennúa fuaindótti fonná foijjé dóile yó tará ekkán fonná fori baade ekkán opportunity fai, fa foittó de yián no fa, ar tolla añára yiánolla beggúne fúañti ekkán, bamma, mastor, ar ziín niki mastor no, bamma yó no, elóm foijjé, oinno oinno haskabara asé, itará beggúne zodi añára zoma gorí ekkán ham gorí dóile, collaborate gorí ham gorí dóile, añára nizor fuain inore elómor mazé muúmikká foóñsai faijjum, ze fuain gín niki añárar Rohingya gura koumor ekkán future bonibo, tará zodi expert fit dóile añárar future fit óibo koumor, tará zodi fit no dóile añárar koumor future fit no óibo. Tará ekkán jinísor map diba zodi koum ibá 20 bosór baade muúmikká hondilla óibo hoó de, zodi añárattú agottú hoó goittó mone hoó dóile, agottú zodi añára hoi faitto mone hoó dóile, fuain híine foredde school híanor system hondilla. Fuain híine dedde imtihan ibár system hondilla. Iínor uore añára study gorí dóile añárar 20 bosór muúntu ki óibo de yián añára hoi faijjum. Hátolla añára saidde camp óile camp, Rohingya óile Rohingya, tará hodún beca beci resource hom, añárattú limited resource. Tóile ere bútore añára kucíc gorí dóile faijjum añára. Añára óile ekkán, añárattú confident commitment asé de, añára kucíc gorí dóile faijjum añára. Ar hás gorí ehón one añárattú fusár lon añár life, añár 40 bosór lóti óiye há. Toi añárar life ot to bout dilla jinis tita mira chongtui goijjé de asé. Toi ehón óile best time añí buzí de, ibá best time añí community re service dibolla. Exam board gorónor zoriya beca beci faida asé, iín añára hoitó saile ekkán, ekkán, ekkán bout time lagiboi. Toi community r message óilde onora añárar loi fubon goró. Arek last question óilde, ei fuainde ze acá gorér, toi fottek zon beci fuainde refugee óileyo, Rohingya zodi Bangladecot refugee óileyo, toi acá gorér de ki hoile ítara ADR ziba exam board toiyari óiye, íbar toro 12 class pass gorí university t attend goríbar hono mouka óibo de yíanore ítara acá gorér. Yatoba endilla ekkán opportunity faibo de yíanore acá gorér. Toi onora yíanolla ki buli buzón? Yíanore onora kibábe dekón? Ar yíanolla ki yore gorizon? Ki step ókkol? Añárar main moksod yían, fuain ere ziín 12 class pass óibo, pass óibo de hámaká quality ola fuain táibo, quality ola fuain uggwá 12 class pass ói baade, añárar decór mazé beca beci añárattú luk koi uggwá cúk keén goijjí, añárattú fúri loi pass ói baade, óde camp ot zaiya foijjé, tará uggwá zeddúr higher level education fara óitte fori no fare. Toi héçe yó añára beca beci akúi uggwá song song goijjí. Eçé añára héçe aró beci betalot fori giyói, elómor mazé hás gorí. Tarár fuaindólla añára híyan kucíc gorír, añára bout organization ókkol loi hotá hoiyí, bout university ókkol loi hotá hoiyí. Ekkán jinis añára taráre en hoi no farir de, añárar fuain 20 zon loi zagói hoi no farir. Kiyólla híyar agottú añárattú añára ham goríbar jinis beci asé. Toi ítara fusár loibó de tuáñra imtihan asé systematically no, añára kintu keén gorí loi, añára systematically imtihan loi dehái. Dui lombor or mazé añárattú school ókkolor forafori gorédde mastor ókkolor beca beci macállah añára Rohingya ókkol endilla expert de, community re service diya ma beci expert. Óile añárattú toma ekkán camp or mazé añára duniyar mazé faddo opportunity no fari, añárattú beca beci luk aicca ókkol asé. Tará hínore tepiye tepiye mastor ókkolore forai di fari ni kucíc goijjó, kintu mastor forai gom óile, fua ókkolottu hou ta óile, enle neilibo de fuain quality ola. Zettót quality ola fuain faiyum añára, enle añárattú duniyaittú magittú, oinno opportunity ókkol magittú añárattú hono ekkán ocanti no laibo. Sina kuli diyare lobi ne no lobi, híya opportunity maga no foribo, híya opportunity dibo gai di. Tóile añára first hísabe añára maincóre ekkán no hoitó, bosór 12 class pass óibo, fuain fonna university zaibo, en no hoir añára. Onorálla beca beci kucíc gorír, ekkán asé, acá óibo de, e bosór zettót tuáñra standard imtihan dor, oinno bosórottú aró e bosór ekkán hope gorí faribá onorá. Yián añára onoráre eddúr hoi faijjum, ekkuwar hámaká university foóñsai di faijjum, hoi no faijjum, añárar edún activity gorár 70 gán school or moksod uddá onorá ziín neilibá school ehón 12 class e bosór bála gorí imtihan di bála gorí mark loi, itaráre añára hono surot loi higher education university foóñsai óilo, ar eto university ttú mastor camp ot magai óilo, ar eto online through loi óilo, añára hámaká onorálla way ekkán nelaiyum, ar muúntu añára zettót ibá 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór sustain gorí feli faijjum, duniyai añára kintu aiyóre fuain loibo goi. Tar refugee buli añárattú boida no foribo. Ela onora kucíc goró, onorattú oinno bosórottú aró hóuf beci rakí faribá, ar e dil mon cúru gorá no foribó, añára así. Añára así mani añára dui tin zon así, hoitó no, gura community onoralla así.